same place, na there you dey castigate your own self. And this is what Jezebel has forgotten. And the major reason why she gains this ground that she is using to write to the whole world as if she's Alpha and Omega, it is one, because of the platform we built together when she sees. So anytime she dey on that platform, knowing that it's 1.8, 1.9 million, makes her to look as if, bracket quote, as a celebrity. And she is the person wey e be say, right from when she dey grow dey come, e don dey show to the whole world say, no be only the husband na e dey do am to, but rather e still dey do am to the family, which is very bad. You know, I told you guys, I said to the gullible ones, wey e be say their eyes never open to the kind of person wey Jezebel be. Jezebel na person wey be say e dey live a very, very fake life. Pretend. Go give me your passport. What is it? Come on, kill me on life, sir. Who is this? How manage? Just jump inside the live. Just go back. Okay. So that is the kind of person. She like living that kind of fake life, you know. When she give you car, she wants to take your head. You cannot tell me that everybody in the city Graz in Austria, everybody na bad person, and at the same time, your family members na bad person, your husband, all the husbands wey you don marry, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, all of them, all the men na bad men. How come? Come be say na only you good. This is a question the fans are supposed to ask Jezebel. How come wey e be say everybody na bad person, na only you na be nice person? See, just that the family members are very, very reserved and they are not social media type. But the way wey Jezebel dey do, e go call for the whole world to see the kind of person wey she be. Though they don see the kind of person wey Jezebel be. Right now, you came on live broadcast, you came on live broadcast to start castigating your family, your own blood brothers and blood sisters. Let me let you know, let me let the viewers know. That guy in America, Mr. Ace, na the immediate younger blood, like the immediate younger brother of Jezebel. Na Nabal, na him senior that guy directly when e dey say he no know whether e dey related or e no dey related. If you all know this page, let me go to this page, Dr. A. G. Stinney. I don't know if any, here's his page. But let me just dive inside his page once and for all. Please, guys, just be patient. There's something I want to show to you guys. There's something I want to show to you guys. For you to know how wicked Jezebel is. If I tell you this whole issue that is happening on social media, Jezebel has been, you know, e dey fight the family badly. Why are they not fighting me? Why are they not supporting her? Why are they? Come on, no be everybody na dey support bad thing o. Some people wey e be say, according to somebody, say if the craze person no dey shame, but the people wey dey close to that person dey shame. And I no believe say even those ones, the gullible ones, wey dey support Jezebel on social media, I just know because of maybe the 10, 10,000 to 2,000 naira recharge card that she is giving to you guys. That is the main reason why you guys are supporting her. And secondly, the way wey we take build our platform, the manner and way wey we take build our platform, when e be say I be bad person, I dey always dey play the role of a bad guy, bad guy, bad guy, because when you are building, you are trying to get engagement. What you do is to watch what your audience like. And wetin your audience like now be say maybe one person is good, while the other person is bad. And that is how we've been living, running our program ever since. Do you know what the daughter of Jezebel did? Hey, I don't feel enter this page. Look for Dr. A.G. Stine for me on Facebook, please. Moses, look for Dr. A.G. Stine for me, please. Be fast at it, please. I don't know what's wrong with my internet. Please kindly share. Jezebel is really dealing with the family, and she has vowed to descend on the family members on social media. Where she dey bash on the family. Ask me who she dey do. Na herself na she dey do. Ah, na lie o. Your juju no work for here o, lie lie. Your power no work here. Na lie. Na lie. I must bring out this page out. Please kindly power type, share this live broadcast, share this live broadcast, share this live broadcast. Anything you do out of love, there is no regret. I want to show you. I want to show you this page. Dr. A.G. Stine, na the younger brother of Jezebel. And yeah, this is the page. This is the page. I know most of you recognize this person. This is the last born of my wife. For their family, na the last born be this one. And na we be the person, people wey be say me and Jezebel, na we be admin for this page. So we are in charge when na we be the admin controlling this page. Ever since this issue take come up, just because this man, because he's not a boy, because he gets wife and pikin, or children, just because this man no support Jezebel for what she is doing online, do you know what Jezebel did? Jezebel posted nude picture on his platform 21 times. As I'm talking to you, the brother's page has been destroyed. Jezebel don destroy the brother's page. I mean the blood brother, this A.G. Stine. I showed you the picture. She posted nude picture on that page 21 times. And most of you will say, "Na lie, na lie." Where is the evidence? How are we sure that you are not lying? Okay, we just hold on. Network just dey very, very bad. Network dey very, very bad. Straight to the screen. Are they seeing it? Mabel Osifo shared a piece of content as the page went against our monetization statute. One, two, three, four, five, six, all the same Mabel Osifo. This is blood. Blood, they say before, is thicker than water. Look at it. Look at it. You guys seen it? You guys seen it? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. You guys seen it? Posted nude and sexual activities on the page. My people, how wicked somebody fit be. And the whole videos wey dey this young man page, wey e carry millions of views, millions of views, she deleted all those videos. Before I was even, when I come take note, that was when I removed her from the admin. Now tell me what this young man has done to him, the blood brother. How dare on earth will you post nude picture in your brother's page 21 times? And I just pity all those gullible fans wey e be say Jezebel get. When they go see the truth, they go divert to speak the truth, they go go dey say something else. You see this thing that is happening to Jezebel is karma. When you don accumulate so many things, so many negative things, you don carry winch, carry this, carry that enter your life. When your life wan begin scatter, na so e dey be. Because Jezebel don collect so many things wey e be say e no belong to her. And she refused to let go. Na that one dem dey say, fly wey no dey hear word dey follow the other one dey go where e dey go. So tell me how wicked and heartless can one be? How will you destroy your brother's monetized page? And on the comment section, I think you go see somebody say, na lie. Say if you do am, whatever, whatever. How una go see wetin dey spoil, una go dey encourage am? See, Jezebel, the way una dey, the people wey dey support Jezebel, Jezebel, her own don, that is, she, no be she dey there o. She is completely finished. When you see her, when she stand or she talk, you know say she's passing through a lot. And na with this una comments, this small small comments una take dey comment, dey encourage am, na im dey give her small strength. And that strength, na im go lead am go jail. Because with the way she is behaving, if care is not taken, you said? Doctor, okay, Doctor AGC, okay, what did you say? What did you comment? This really hurt me. I can't forget this forever that she did to me. Did you hear? AG stingy. That is the younger brother we are talking about. He is on live broadcast with me. The younger brother, you heard him say, "This really hurts me." Tell me wetin that boy or wetin that young man do am when he go post nude picture for him page 21 times just to destroy the guy page. And every videos wey e carry millions of views, she destroyed it. What kind of a woman is this? Do you want to tell me that if me earlier, let's assume say I be bad person, according to the way she don paint me on social media, at least the family members now, one of them dey here now. At least if I don bounce on me, say he's a blogger. But tell me, why we tell me, why would they come outside and support what is not good? No be every family na im dey support bad thing. Jezebel problem be say, once she is having problem with anybody, even the relative, she expects everybody to keep malice with the other person. And there are some things that you do, and you go just do am like say maybe I don't give a damn. Nobody fit ask me. Na me be Alpha and Omega and all that. By the time you begin to reap all these plants wey e be say you dey plant right now, because for you to plant something, you dey wait to harvest am. When the time of harvest for you to reap every of your evil deeds, even pastors no go fit help you. You no get the kind herbalist wey go carry you go when e be say e go fit rescue you. The only thing wey go fit rescue you na for you to come outside publicly and confess. Confess and apologize to everybody you have hurt. I am so glad today and I am so happy that this attitude wey you possess, wey you don dey possess for people place, dey fight this one, no fight that one, do this and no do that. You come do am to my side, you come do am to my family side. Now, e don become your own family side, then you come enter. You don turn everybody for your family to everybody now for your family now don become your enemy. Well, abeg, Chima, abeg, come read comment first before I come on. He say, okay, let me start to read. Let me start to read. He say, okay, this really hurts me. I can't forget this forever that she did to me. My brother, just take heart. Please go to this Dr. A.G. Stini page. Go and recommend this page. You are just putting the camera, you are not holding the camera well. Yo, it's cool. Please go and recommend this page so that make we see whether Facebook go fit get anything to do for the page. He say, you wey no get house. Thank God I don't have a house, but I'm not living in the bush. You just wait for me to start living in the bush before you make that comment. He said, destroy her page too. Very easy to do so. It is not easy because she was an admin. That was why she was able to do so. He said, Mr. Man, try to move one, that lady is your kid's mom, and she didn't paint you, painted. You see say I even go school pass you. Jojo Cavari. I know say na one of their fans. Even wetin you write, like me wey no go school no fit read am. You see, I say you worse pass me. Comot there, go jare. Koso Afem. You say Odogun. Hey, I be Odogun, no be lie. I dey come make I go back small. 1,500. Hey, hey. Today no more, no saga. I just be like big man. So abeg check time o, please. Try call Jagaban, tell am say I go dey late for the meeting for like maybe 30 minutes time, abeg. You know, abeg, let him know. So my fans, I'm talking to my fans. They are more important than Jagaban. You see that woman wicked o, Vicky Tony. You can say that again. Her wickedness no get part two. He say, okay, Lom is replying to the. He say, Dr. A.G. Stini, take heart, bro. You have Judas in your family. He say, God. Okay, God will deal with her. Amen. Amen. Abeg, let me delete them. I no dey see am well. I no want to strain my eye too much again. Are you on the same page with me? Yeah. See, You come this side. I'm not hear you well. The last question you did now, they are blind. Okay, this one says, destroy our page too. Very easy to do so. Yeah, it's not easy. I've replied to that comment. Okay, Jojo say, Mr. Man, try to move one that lady is, try to remove one. That lady is your kid's mom, and she didn't paint you. You painted yourself now. Another one say that woman is wicked. Very, very wicked. Another one say, Dr. A.G. Stini, take heart, bro. You have a Judas in your family. God will deal with her mercilessly. Amen. Then another one say, remove the spike in your eye before removing the spike in another person's eye. You exploited and used her. I don't want to disrespect you. How much did you pay her brother? Please go and have a life. You are 419. Okay. Good and fine. That brother you are talking about, thank God he's not in Nigeria. That guy you are talking about owns a hospital in Benin, if you guys don't know. That guy you are talking about is building one of the biggest hospital in Benin. Make I shock una. That guy you are talking about, he owns one of the biggest mansion in Benin. Make I tell you about that. So no be person be say I go see money take bribe. Which money I get? And that comment you made say, after you have exploited her, abi? I know na one of the gullible followers. You no understand me, so I no go blame you, you know. Na wetin she tell una now, una dey believe am. Make she come outside, come carry the way they pound her life for mortar. Make she come pound. If that 28,000 euro, it is real, I don't have to even explain to you guys. That one not my business. She's a liar from the pit of hell. Go on, my brother. Another one say, no be you dey control all KO pages before. You dey with this same woman for God knows how long. As you say, you be Mr. Perfect. Why you no stop her or leave her immediately you notice she no be good woman? You go dey for that bondage in the mighty name of Jesus. Come stay for here, man, dey face them, na camera dey face, no be you. Make you come this side. You wey dey make that comment, that thing wey happen to me, will surely happen to you. Na prayer. Another one says, Jezebel is Austrian. That's why she's called Nigerian Zoo. She's not interested in Nigeria. She's not coming to Nigeria anymore. I just say, you want come shoot movie. I dey expect the movie when you Another person responds, say, who need her in Nigeria? Okay. Okay, carry on. So far, so good. So far, so good. Okay, Loom replied to him, to, no, then AG Stini replied to Loom. He said, I don get another one already. Okay, yeah, yes, he has another monetized page. As far as say me dey, na me be pages. No, he no fit dey, na make he no get page now. Jezebel be wan, you know, dismantle am for am not to dey active. But na God pass Jezebel. My call line is open. He say, I really respect her brother. The man speak with intelligence and elegance. She wants everyone to be evil genius like her. Thank you so much, Sunday, for this brilliant speech, because she is an evil genius. Na wetin they call, na ekwensu eme mami water. Ew, akwaka. See, hey, if you see snake, you see Jezebel. Fair handle Jezebel o, because that snake is not as poisonous as Jezebel. It's just an advice. Earlier, you resemble Daddy Zaki. Who be Daddy Zaki again? Abi Daddy Zaki resemble me? I think say you dey read comments for me o. Bros? I dey look through. Maybe those ones na above. I read down. Don't read anyone. Anyone, just. He say, I no be another. He say, I no be another one guy. Na me be Loom TV wey dey give Jezebel. Loom TV is really giving Jezebel wutu wutu. You know, Jezebel, I have said it and I have said it. You don't hold camera like this. You hold camera straight like this. Okay. Jezebel, I have said it. I say, you see this fight, right from the onset, I don tell you say you go lose am. I even send you voice message yesterday night just to advise you say do the needful so that you get peace. Na just simple things na dey say make you do. Nobody say make you give anybody one dime. But people things wey dey with you, return am. Return Valerie to the father. Return Munachi to the father. Return Dacia to the father. How come only you one? I never see this kind of thing before. Only you one just hold four people children, and you still dey stand as an Otunga because of say you dey for Europe. You see, na because of your matter, I dey go see Jagaban o. I want to discuss with Jagaban to tell am say there is one Nigerian African woman in Austria that is misbehaving on internet. She is really biting more than she can chew. Because I have never seen Even those ones wey be say they are into saga fully, e dey very, very rare for them to come dey fight themselves. And even if they dey fight themselves, they no dey drag every other family members to come join the matter. Let's assume the whole family members, according to wetin she talk, say na she be Odunga, the whole family members dey fear am. They are supposed to be, dey respect am. They are supposed to be worshiping her and all that. Are you God? I no understand some people. When God give some people little opportunity for life, when grace speak for them at that particular time, just because of when she dey do those things wey she dey do that year, Obalegbe, police no hold am. So she come escape am now. She come feel say maybe the rest people wey dey do legit business and legit deal, those ones are weakling. Those ones no get level. Those ones dey curse them and all that. Those ones are supposed to worship you and be loyal for the rest of their life. See, eh? Every day for the thief, one day for the owner. You see these old things you are doing, you are accumulating and piling up pain for yourself. And I pray to God Almighty that is not going to be the portion of your children in the mighty name of Jesus Christ. Because they say, whatsoever a man sow, na him wetin that man go reap. And most of us, if you see say you go some church, some churches, they go say, pray, you know, the curses of the forefathers make e not reach you or reach the next generation. Because this thing Jezebel is doing, I will say without fear or favor that she dey pile up curse for her generation. And when all this curse go begin surface, when all these things go begin react, e go be like say na one witch from somewhere na im dey do her. Jezebel has stepped on so many people's toe. Na only she, only she, na only Jezebel na im don marry for Holland. He married to Wem for Holland, a man that is more than like 40 years older than her. The man get wife. Jezebel come into the man's life, Roland Wem. Jezebel use voodoo, juju, take pursue the man wife comot for house. So the man, I come marry am. At the end of the day, because of this attitude, you see this her bitter attitude. Jezebel na person wey be say when she was 9 years old, the mother, according to what she said, said the mother insulted her. Don't forget wetin the kind curse wey say the mother curse am. If I dey lie, the younger brother dey here, or she dey here, and she go attest to this. She use annoyance jump enter inside well. Thank God say people dey within that vicinity that period of time. They were able to rescue her. So this pepper body of a thing, see, Jezebel, you guys don't know Jezebel. Jezebel will come out one day. You go come outside like a, that is, you don first dey come outside like a mad person. Everyone don dey behave like who know who head don dey house for social media. Only don do different activities. Only don barb hair like mad person. Only don pound himself for mortar. Only don do different activity just because karma dey work for her life. So this very man, Roland Wem, so ask me wetin bring am go Nigeria, because when she got to Holland, she declared herself to be from Sierra Leone. So he and the man get problem. Jezebel use bottle burst this man head. That was when some people, I no wan call their name. That was when she bring one person enter Europe then, and that person came with Nigerian passport, Nigerian things and all that. So the Roland Wem called the police, and the police came, arrested her. They come see say na Nigeria, not be Sierra Leone. She spent 2 weeks for for Holland prison, that was when they deported her. When they carry am go Nigeria, you know, Jezebel na person wey be say na voodoo monster. No part for Nigeria, go reach Cotonou, go reach anywhere wey this woman no dey do medicine. This woman do medicine for this same white man. This same white man bring her come back again. When the white man bring her come back again, before you know wetin dey happen, e forget about the white man, e follow one black guy. Na so dem do, do, do. Before you forget that one, if you come leave that one, you come go follow, you come see Oyibo, which is Papa Michel. The man was young. The man kpai at the age of 41. For you to know how young that man is. She came into this man's life. Before you know what was happening, she don begin complain say because Jezebel na person be say she no fit stay without gbola. And when I mean she no fit stay without gbola, she like it hard and she need it hard. And because of money matter, na make am follow this man before. But at the end of the day, e come say the man no dey fit dey do am well. Wetin she do? She come go bring Papa Dacia come from Germany, because that one was living in Germany. Come bring am come the house. E come dey do vaga the Papa Dacia for the house. Yeah. Before you know what is happening, the Oyibo man catch am. As the Oyibo man catch am, na e say no, because of the way she is and because of the voodoo wey she dey use, e begin torment the man. The man no get any option than to go kpai himself. That man blood dey her head, dey work for her head. And even the Papa Dacia, na you still send that guy go prison, going to 3 years. Do you think you can go scot-free with all that you have, the pains you have caused people? What about me, innocent me? Hey, oh, warrior, warrior. Innocent me, when e be say I open my heart for the relationship. According to my friends, they say my problem is that I love to love. Why would I not love to love? Love is supposed to be a beautiful thing. Love is supposed to be a sweet thing. And when I saw her, I said, "This is my sister." Not minding what other people dey talk about her. Even when I saw her character, I say, "No." I say, "I will see how to change this woman. I will see how she can become a better person." But all my effort was in vain. But my happiness is that I did everything within my power to make sure say the marriage work. I played my role as a father, and that is why even my kids can never, they will always live to miss me because e get the way me I take dey. They know what their mother is doing is wrong. Even the daughter, Michelle, confirm it to the boyfriend that once I am 18, I am going to leave this woman. So immediately I get to 18, I am going to leave her. Those children are under bondage. She put them under spell and at the same time, bondage, tormenting them, not giving them peace. And the blackmail, when she dey blackmail those children, let me let you guys know. Those guys, if those children wan react to what she is doing, before you notice they happen, she will say, "I want to go and kpai myself. I want to go and do this. I want to go and do this." Severally, on a several occasion, she don go LSF. I've said it. It's in the record in NOSRAA. She has gone to psychiatric hospital twice. Ask me the reason why she went to a psychiatric hospital twice. Because she committed attempt of saying wan kpai herself. She don make that same attempt when we go to Italy, when we go marry. PP Joe, greatness, PP Joe wife can attest to it. I'm calling names. I'm not, because she no dey do saga and she no wan talk for this matter, and I don't really expect her to discuss because no be her kind of food, because she respects her husband. Because I don't think Say somebody like Greatness PP Joe go come on live broadcast to come talk to the husband like that. No. I don't think she can do that. PP Joe, Greatness PP Joe witness when we got to Italy in the hotel. And I don first talk am on this my live broadcast say, na somebody kpali and somebody V, na I take go Italy. We fought, quarreled and quarreled and quarreled and quarreled and quarreled till we got to Italy. And I have said it, I said, if not because of Vera, till now, I have not spoken to Vera. If not because of Vera, that marriage for not come up. Because na the woto woto wey Vera dey give her that time, because she na person wey be say, you know, she fit get problem with A, for example, like as she get problem with me, she fit sleep with my best friend just to hurt me. That is the kind of person. She can do anything, even to hurt herself, for she to hurt another person. That is the kind of person. When we got to Italy, I showed you guys a picture. I was putting on one singlet. Before you knew what was happening, we came down. Doris, V Doris Day was there too. I'm mentioning them. The children were there. She dragged me and dragged me and started fighting me, shouting, you know, shouting, you know, so that the police make dem come, because she knows say somebody document it with me. I have to drag my hands, remove her hands from my body. Me, as an old man, I come begin dey run. E don tey wey I dey run for my dear life o. You guys will not understand. I run go far, far, come go wait for almost 2 hours before Greatness PP Joe come carry me go city. And when she dey do all these things, she go dey do am like say e no dey hurt anybody. Let me tell you, the world, that woto woto wey Vera give Jezebel, e make Jezebel take car, say she wan go kpai herself. More than eight vehicles na im go look for am, Carabinieri and Polizia. If I am lying, let PP Joe, Greatness PP Joe, say it on a platform that that man is a liar. Greatness PP Joe, we were communicating that very day. I was in Padova and they were in Udine. And as devil wan work that very day, train no come dey. They come get train delay or whatever. I have to take a cab from Padova to Udine, 300 euro. And as I dey the cab, I dey communicate with my guys for UK, dey communicate with, say, which kind trouble this one wan put you so? I have to tell PP Joe wife, call police. They call the polizia, call Carabinieri. They no know where they for go catch am come. When they carry am come, she be like almost like say she, that is normally she, her mental this thing no fit dey okay before. They brought her to the hotel. I have to come back o. I come and beg her, say, please, calm down. Everything is going to be okay. So all through our marriage life has been, you know, has been error, problem, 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 problem. I've never seen a woman like Jezebel. I never see somebody wey be say e like trouble. That is, dey use trouble dey sew agbada. Just wake up in the morning, she thinks about trouble. Wake up in the afternoon, thinks about trouble. Accumulating so many enemies. And at the end of the day, you come out on social media, you tell them, "I forgive, I forgive my family, I forgive my husband." You don't know the meaning of forgiveness. You don't know the meaning of love. And with time, I am going to make sure I make you change that. Love is not, love is a beautiful thing. Don't get it twisted. You no go dey talk am because na me get that slogan, na me bring that slogan come. Then you go carry am for my hand. Because if love is a beautiful thing, then how come you are condemning your family on social media, Jezebel? Jezebel, if love is a beautiful thing, they say Blood is thicker than water. If love is a beautiful thing, how come your own last born, wey e be say the boy dey go school, still dey manage dey go school, dey manage im life, dey do im content if e get chance, how come you come go post nude picture for there 21 times to destroy your blood brother's page? And you think say God Almighty will forgive you? E no dey possible at all. Your own husband, wey you call say na your husband, na e be. If love is a beautiful thing as you claim, how come you brought the father of your child, the man you have once called my heart, my whole being, the man wey e be say stand with you during thick and thin situation, the man wey e be say e cover up all your shame and disgrace, cover am up. If love is a beautiful thing, how come you come dey castigate am on social media? Frame him up with all kind of allegations. Karma is already knocking at your door. The earlier, the better you know, so that life no go dey more difficult for you. Because you see, I never know whether you don see so many big men before go say, "I was once a millionaire. I was once a big man." I don't know if you have seen that kind of case before. E dey happen. And wetin make am dey be like that? And because of things like this wey you dey do. Let me give you guys a short story. Before I traveled, before I left Nigeria, there's one particular guy. They call him Alhaji. He has a lot of truck, all this tanker and all that. You know, the man was doing good. This man, wetin this man dey specialize in, na to dey sleep with people's wife. This thing I'm telling you about, I'm not telling you a story wey be say dem say, dem say. I use my two eyes witness am. This man dey jump from one woman to another woman, and most strictly unmarried women. To cut the whole long story short, we dey when we hear say fire enter one of the truck. Within 1 week, the four truck wey the man get, fire enter am. Fire burn the four truck. The following week, fire enter the man house. As I speak to you now, the man dey live for one place they call Ejigbo. Ejigbo be like Ajegunle. The man don go start from square zero. What am I trying to say? Anything you do in this life, na here na you go reap am. No be say after, no. There are some things you do. There are some kind of pain wey you cause for people. There are some kind of evil wey you don do. Na this earth here, na you go reap am. No be till you kpai, you go reap am for here before you kpai. And that's why you see so many people before, maybe before they kpai, one sickness go hold them, they no go fit waka, they no go fit do this, they no go fit do that. You see so many people on the streets, they don run kolo or whatever, but you no know wetin they don use their own hand take cause. So Jezebel, for you to get the mind take destroy your blood brother's page by posting picture wey e be say, because of Facebook, I don forget, I don dey talk over. Picture wey e be say you no wear anything, you come post am for your brother platform 21 times to destroy his platform. And just because I say that your brother na very nice guy and very gentle guy. Because if na me be him, for that thing wey you do, his new page, na you, na you go take grow the page. He will expose you so that the world will know the kind of wicked person wey you be. You come bring your family come outside, na me take care of them, na me do this one, na me do this one. Take care of them outside. Bring your mother come abroad outside. You brought your mother to Europe to come and enslave your mother. Every member of your family can attest to this thing I'm talking about. Because the two times wey your mom tell you come Europe, na cry, cry, na the woman, may her soul rest in perfect peace. Na the woman cry go back to Nigeria. Were you in good terms with your mother before your mother kpai? Ask yourself that question. If you were really in good terms, if you and your mother dey in good terms before she kpai, you gave your mother pain till your mother kpai. And na the same pain wey you give to your mom, na you dey give to every members of your family. The one wey dey for Austria, na you carry am come. The one wey dey for Austria wey you carry come, she no pay you. Don't let me expose you. You wey bring your sister come, your sister come pay you for Europe. Come and swear if your sister no pay you 12,000 euro. The one you say you brought to Austria. Your sister you said you brought to Austria. Come outside, lay any juju and swear if your younger sister did not pay you 12,000 euro. The ones you say you bring come to Europe, did they not pay you money? And you even collected times two, as at more than 2008 is more than how many years ago? Or 2007 is more than how many years ago? More than 15 years ago, she paid Jezebel 12,000 euro. But she comes out on social media and say, "I bring this one come, I bring that one come, I bring that one come, I bring that one come." How did you bring them? When you bring them to come use them, you brought your family to Europe to use them. You didn't come and you not help them at all. You be not make any of them grow before. So as they dey grow now, e dey pain you because you want everybody to be under you. You want to enslave everybody. You want everybody to start calling you ma, to start calling you sir, to start, you know, to start bowing down for you. If you no change this your attitude, Jezebel, eh? Oh God. You see your case, eh? Your case could be like the case of the Egyptian and Israelites. Pharaoh, because you said Jezebel, Pharaoh should have been better for in your name. Because you dey say na you be man. Because no be Pharaoh eye na him take led the Israelites out of the Egypt. And na your kind of person be that. You need strong thing, very, very strong thing for you to return people's belongings. And the strong thing wey you dey look for, e don dey knock at your door already because you don bite more than you can chew. For real. You don bite more than you can chew. You don offend so many people wey e be say even the gates, the ones wey dey go heaven, because you no dey go heaven sef. Because na hellfire you dey go. For hellfire, some of them don dey wait for you for there with stick, cane, and everything. Say anytime they see you for that place there, they go deal with you. This is how to know how wicked and wayward life wey e be say you don live. So just continue in what you are doing. They say who sabi pound, you go pound for mortar, but who no sabi pound, go pound for ordinary ground. Because what you are doing now, na ordinary ground na you dey pound put. You dey one place, dey brag say nothing dey happen. But you and I know say you get sleepless nights. You and I know say even these old things wey dey happen, you dey feel regret and dey even dey fight those ones wey e be say e encourage you put. But just because of pride, pride wey you get, you no wan bow down. You no wan concur or face the reality or the facts. But no be your clear eye one day go take fix the facts. Just continue doing what you are doing. I am too busy to come dey respond to some kind of things. I be think say you say without you, Elia cannot be it. I think say you say you are my Alpha and Omega, my beginning and the ending. I have told you, I say you are not a God. You no be God. Na only God Almighty na him go fit talk something and it comes to pass. But you like being God over people's life by you doing little little things for somebody, and at the end of the day, you want them to be under your bondage. Jezebel, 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 how many times did I call you? If you not repent and change your ways, you see all those things wey you dey talk say, "I get this, I get that, I get this, I get that, I get that." Na one day be one day, all those things will slip out of your hands. I've told you, use your tongue to count your teeth. And you have to beg for forgiveness because of so many people you don offend. Now, you don carry your family members enter social media. Na only you now say you wan buy dog. Instead of you to call your mother mother, you call am, you call buy dog, you call dog mother. Only you. And so, what you did to your mother, your children will do it to you. If you do your mom better things, your children will do better things for you. But if you treated your mom bad, your children will definitely treat you bad. I know 1000% that what you are going to see from the kids in the next 2 years, 3 years, you will not believe it. And even Valerie is going to turn back against you 1000%. You see, what you are just doing, you are just doing it, you know. Nobody send you, nobody tell you thank you or whatever, you know. You know what you are just doing, you are just doing it in vain. Because if peace, you beat peace, it will come back to the owner. So there is nothing, I have seen it, there is nothing you can do to take away Valerie from the father or from the family members. They are blood. Blood, they say, is thicker than water, but you don't believe in that philosophy, because if you believe in that philosophy, say blood is thicker than water, you will not come outside on social media to start ranting, to start laying curse on your family members, your biological brothers and sisters. This is the main reason why I call you Jezebel. You don't have a heart. Everybody, even people wey I dey meet, wey I dey sit down, they go say, "This your wife." I say, "Sorry, don't ever say my wife." He does say, "Sorry, bros, jare." Jezebel. How come? Why she get this kind strong mind? Why she be like this? Why is she like this? I say, my brother, somebody like Jezebel, dem no reach two for this life. Somebody get the kind heart wey Jezebel get, no reach two for this life. Whereby she go just dey do, that is, somebody just like evil, bad things to do than good things. Jezebel has really used a lot of people to excel. Even this younger brother, he gist me when she demonetized the young man page. Make she come swear if the revenue wey the boy dey get, if she dey give am completely. The boy dey make up to 800, 1,000 euro every month. But at times, Jezebel go give am $200, 200 euro, at times 150 euro. The highest money wey don give am, less na 500 euro. And the boy dey Nigeria. If you just see that money, they just enter Nigeria, you go just happy. But Jezebel has taken more than 80% of the money. If this woman na person wey e want make a younger brother grow, she go treat the younger brother like this. If this woman get conscience, she go demonetize the brother's page. If this woman get conscience, as little as Munachi, she no go dey descend on Munachi like that. They send me one video wey she make about the say social worker has collected Munachi. I've saved that video. I've saved that video because you cannot come out on the media to make that kind of joke with my daughter. Just because I say, just as I dey talk am before, say Jezebel is ready to trade even her children for money. If you see am say when she don dey post single videos now, e no dey go again. It's either she call the Eliab's name or the family's name or whatsoever for her to get traffic. How come you can't love money more than your husband, more than your family? How come? If truly you are a good woman, as you claim on social media, if truly you are that virtuous woman, a role model to so many people, a motivational speaker to so many people, you inspire people. How come? I don't know. I don't really know what's happening. I feel like slamming this phone on the ground because some of your followers are gullible, and I will continue to repeat it. How come e be say na only you na be the person wey e good? Everybody around you, they are evil. I want to congratulate, you know, I don't like calling names. Anuli Ezurike. Anuli, I can really see your handwork. You are really doing great. You are really trying. I see everything you are doing. No problem. Just continue. Just continue. No shaking at all. Na life now we dey. I no wan talk plenty things. But what you are doing, just continue. Jezebel go run leave you when e set, when that time don reach. I will see how Jezebel go fit dey fly come from Austria, dey come Nigeria to come assist you when that time reach. I just wan just leave that issue because there are some certain things wey be say I no wan come online to come discuss. But wetin make me come here, come do wetin I come discuss for here today na Jezebel, stop your evil deed. Because even your evil deed don dey start to dey affect even your children. Don dey affect your kids. And I pray God before my child go grow small, definitely she no go dey your hand, 1000%. So that make dem no dey say na the mother be this one. Na the mother be this one, because nobody, no man, no woman go want. Thank you everyone for watching. God bless you all, my amazing people. My people, wetin una think about this very video? Please don't fail to like and share and drop your opinion on our comment section below. Tell us what you think about this very video. Also, my people, support us by subscribing. God bless you all. Stay blessed. Bye bye.